Phasalni sarikphango kisa jora bagwi watwi phaima bai Udaipur Killa ni logi wo Matarbari amchai karan phaiya wngkha aboni bagwi Udaipur bondwar no khobui kwbangma amchaini lukorog dalbidal ni jongjalo kalaikha amchaini lukorog karan kwrwini bagwi tui ni jongjal nukjakha amchaini lukorog Phereng tangbedekni sebok no waire khwlaimani yagulo bo mungsa yapri naharya Phereng tangbedekni sebok khwlainai rok aboni bagwi amchaini lukorog chasalo belai thamchi kajagwi Udaipur ni Phereng tangbedekni bondwar substation no Phereng tangbedekni sebok no substation no chobui tala rikha aboni yagulo amchaini lukorog saka Phasalni horo waire no Phereng tangbedekni sebok no kol khwlaiwi borokni jongjal no tewi samani yagulo bo Phereng tangbedekni sebok mungsa bo yapri naharya aboni bagwi no thamchi kajagwi substation no chobui rikha borok no আমরা বিদ্যুৎ দপ্তরে তালা দিছি এই কারণে মানে আমরা যে কারেন্ট যে আমরা ওল্ড টাউন লাইন ওরূপে কিল্লার লগে যে মাতারবাড়ি লাইনটা আমরা লাগাই না আছে এই লাইনটা 11 কেবি যেটা চলে যতটুকু চলে আমরা তো এই লাইনটা কালকে রাত্রে বৃষ্টির সময় কারেন্ট গেছে আজকা দিনের বেলা না হইলো 100 বার কমপ্লেন করা হয়েছে 100 বার কমপ্লেন করার পরও তারা ফোন করলে তারা কয় কমপ্লেন ফোন করলে কয় কমপ্লেন তো মানুষ আর আয় না অফিস স্টাফ আর আয় না তারপরে আমরা বাধ্যতামূলক হয়েছিলাম বেলা 2টার পরে আইসিলাম আমরা কন্ট্রোল রুম তালা দিছি Chasalo amchaini lukorog bai Phereng tangbedekni sebok substation no sobjakmani yagulo Phereng tangbedekni khungni malkhung telangai a amchai wo thangai current snamnani chengkha 15 to 20 minutes ni bisingo no current phaika a amchai wo arone bisingo bondwar substation no sobjakmani koktoma manai police thangkha phiaba police rok substation ni tala khologoi Phereng tangbedekni sebok no tikhlainani thangkhe amchaini lukorog mana khlaika phiaba paithago amchai wo current phaimani koktoma manai amchaini lukorog substation no khwlogoi rikha aboni yagulo Phereng tangbedekni sebok no safety khlaiwi telangkha police rok bureau report kokkhara।